Bɣiɣ kan ad partagiɣ yid-wen amkan-agi lɛali anda d-xedmeɣ. Ssineɣ tella kta les clips. Taɣect anda akken aɣyul yezga iɛebba ur yeččur yerwa. Yezga leɛtab dima, ddunit-is akka. Taɣect nniḍen. Ah, ma cfiɣ fell-as akk. L'essentiel. Walim kan. C'est une plage waḥed 1 kilomètre akkihin. Mi dagi. Atan ad garin s les camping-cars-agi-nsen, ad ṭṭsen dagini acḥal i sen-ihwa. Deg unebdu, yeččur akk, yeččur akk, yeččur akk, yeččur akk dagi deg les camping-cars. Taɣect nniḍen i d-xedmeɣ. Ma d ṣṣeḥ tekfa tayri, ma d ṣṣeḥ ibeddel zzman. Dagi rrif lebḥer. I umbeɛd tella taɣect nniḍen. Yella, yella, yella usirem. Wissen ma yella, yella usirem. C'est normalement dagi ilaq ad tili ad twaliḍ s wallen-ik, mačči akka deffir kan la caméra. Marseille. I dagi isem-is la Camargue.